After verir. Sigur Bjartin tekur sér stöðu hérna alveg fyrir framan Steinþór Már og hér kemur skalli og skalli og Ólafur Ágúst er að koma F-hóðum yfir hér í kriganum Lallet Markjánum hann er ótrúlega semis á færin og skorar hér kynnta vaks þetta tíma og það verður frábæðlega til honum en yfir þeir eru kallum minna kvarta það er jafna metin hér Stóri markinu, þetta mikið lukkur. Ná, hættir með Már og hann skorar. Setur hann hann alveg út í stöng, Sindri. Kristinn hins vegar í rétt hótt, en þetta flott spilna, Óli. Já, 100% öðrugt og eins og við vorum að tala að Hallgrímur væri svona kannski ekki alveg sinni besta leik, en út af þessu heldur Halldór menn þá inn og hann fiskar vítið, geður það mjög vel til að tippa boltan við markmanninn og hann var náttúrulega fyrir í hann og svo klára vítið, mjög vel gert hjá honum. Þetta er nákvæmlega þakka um mér hóttur.